Ingki kapareng nang ji puthak lang sulir arapan kebia tum cerok to kame kangni. Lumbajong constituency ang kang kapalo lang suliat BDC Bhawan along Pini Karbi Farmal Association lapen Assistant Director Sericulture Diphu atum celangsi lang suliat ararphan non akai scientific ating pen ingki kapangreng nang ji aputhak cerok tok ame kipit. Karbi Farmal Association mat thihek pen kep e kong chun bang soron singrong pi pen si mai charipon. Karbi Farmal Association Tiripi Amephu Tingkuing ti Lamjai Sarpo Hemari Rongpi Dunmephu Robinson Teron Klembang Phu Rajib Terang Sericulture Inspector Ashok Kumar Das Sericulture Demonstration Roda Tarupi Lipika Timungpi Angthip Teronpi Atum Chetongdo Labang so melong Sericulture Inspector Ashok Kumar Das Ahin Pen Ingki kapangreng pen ale kito ke nanglitung I hom cheng lote ilin along surike thom sose atangka longji la pen pekok le thak thek putte la an sose longji puta than pon la PSD roda tarupi pen tame ingki kalana ki osomal atenglo la pen nanglitung klem clear prang ingki an aphan che thik paprang nang jinda la lote nang tum joy ke pen ale longji La PSD lipika timung pipen tame ingki ati koson pensi kipadonang jima lapen ingki ati non an ke ilin along suri ingkoi suse longpon ladak ingki aso kipawang alam antame melong than pachinipon Lapu keb e me phu tingkuing ti pen tame nilitum sai katiki araraphan ahawar lapu son cherok tok ame pipon bom pen ason tame pajil pon bom lo lapen piniladak nanglitum ingki kapangreng pen ale kelong aputhak cherok tok ame kn pen ale chepadonang pu puta than pon lapen kewangji lang arni ingki an arong nang ji pute nitum nang pipon pu puta lamcha pipon Sonsi kopi asai katiki aphan han imu pen dang lok ason tame klem vek nang ji puta nang pachini pon nonitum nang rapon ji pusi cherok tok ame along lamchak ta pipon thu lapu me ju je prang kachetong dun arat aphan ingki kibi aing krung pajil ponsi me sempen pachun pon news desk report news pass Karbi Malik है